Léif Kolleegen, léif Kolleeginnen, Här Minister, rezent gouf bekannt, datt et zu Bréissel eng Reunioun tëschent Vertrieder vun der Europäescher Unioun an eng Delegatioun vun den Taliban gouf. E Regime, dee mer wëssen, d'Mënscherechter a besonnesch och d'Fraerechter ëmmer erëm mat Féiss och trëppelt. Dobäi soll et ënnert anerem ëm méiglech Retoure vun afghanesche Migranten ouni Openthaltsgeneemegung gaange sinn. An deem Kader wollt ech dem Innenminister eng Fro zu deene méiglecher Réckféierung an den Afghanistan stellen. Déi éischt, Huet Lëtzebuerg un der Reunioun deelgeholl a wéi eng Suitte ginn et no der Reunioun? A wéi ass generell d'Positioun vun der Regierung par rapport zu méigleche Réckféierungen an Afghanistan? Sou, merci. Här President, merci fir déi Fro. Mer wëssen alleguer, den Taliban-Regime ass keen demokratesche Regime. D'Mënscherechter, besonnesch vu Fraen a Kanner, ginn do mat Féiss Féiss getrëppelt. Mer wëssen och leider, datt d'Allied Forces net fäerdeg bruecht hunn, do de Regime ze changéieren. Mir hunn als lëtzebuergesch Regierung net un der technescher Reunioun deelgeholl. Lëtzebuerg huet och aktuell keng Pläng fir Retouren an Afghanistan duerchzeféieren an et gouf och keng Konsulatskontakter mat Afghanistan säit d'Taliban erëm un der Muecht sinn. Den Inneministère akzeptéiert awer d'europäesch Beméiunge fir de Kader ze klären, wann an Zukunft misste Retouren duerchzeféiere si vu schwéiere Stroftäter oder Leit, déi eng Bedroung si fir déi ëffentlech Sécherheet. An deem Sënn ass och e Bréif vun 20 Memberstaaten un d'Kommissioun gaang, dee mir mat ënnerschriwwen hunn.